Tere tulemast siis. Ja alustame oma ettekannetega ja Jüri, ehk sina oled siis ka esimene nüüd kohe. Ja raamatud on näha ja nagu näha, väga palju rahvast ei olegi täna meil, aga täna on nii tähtis päev, et üle Eestimaa on kõikvõimalikud üritused. Ja meil on sünnipäev ja Turmil on sünnipäev Tartu viikingilaeval ja veel on täna kahel viikingilaeval sünnipäev, see on Nõval. Ja nendel on tõesti täna sünnipäev. Need Nõva laevad lastakse täna vette. Nii et meil on siis, varsti on meil siis 4 laeval ühel päeval sünnipäev. Aga ja muud ei jäägi üle, järgmisel aastal siis tuleb vist kõik ühte kokku koguda ja siis suurt sünnipäevade pidu pidama hakata. Aga me läksime nüüd täna vasta viikingilaevast natuke hoopis lihtsama laeva juurde, millega sõideti siis meie kohalike jõgede peal, Loobujõe peal ja Valgejõe peal ja vanemate meeste käest küsides kõik on oma lapsepõlve mälestused, et võt me selle künaga me sõitsime. Sellise küna me tegime ühe valmis juba ja täna tuleb nüüd teine ja eks iga meistri tegi oma mõõduga seda lähme vaatama ja saab ka vee peal seda proovida. See on siis teine etapp ja meil nüüd laulutüdrukud tulevad ka siia veel. Aga palun anname kõigepealt siis Jürile sõna ühest põnevast merereisist. No tere päevast. Minu nimi on Jüri Vendla. Ma olen nii väikselt ka merega ise seotud. Meremehe ametit pidanud ja ka kapteni ametit ja kalda peal mereametiga leiba teeninud. No ja nüüd pensionile jäädes siis tekkis huvi ajaloo vastu rohkem ja ütleme merega seotud ajaloo vastu. Siis kui huvi oli muidugi vanem, aga ei olnud aega tegeleda sellega. Aga siis, kui pensionile jäin, tekkis piisavalt aega ja mulle sattus pihku sellist materjali, mis puudutavad eestlaste niinimetatud järelpõgenemist. No paljud inimesed ei ole võib-olla sellest kuulnud, vanemad inimesed muidugi teavad, eks ole, on kuulnud, aga nõukogude aeg sellistel teemadel ei räägitud ja lehed ka ei kirjutanud. See puudutas neid eestlasi, kes olid sattunud Rootsi ja siis üritasid sealt heaolumaalt kuidagi kiirelt jalga lasta. Et see tundub imelik olema, et mis neil siis Rootsis viga oli, et miks nad sealt ära tahtsid minna. Et Rootsis tekkis selline oht, et kuna Rootsi tunnistas Eesti annekteerimist Nõukogude Liidu poolt ja kui sõda lõppes, siis iga põgenik, kes oli Eestist sinna läinud, sai Rootsi võimude poolt vastava kirja, et nüüd on teil kodumaa on vaba ja nüüd hakake kodu tagasi sättima. Ja muidugi see nendele inimestele, kes siit olid suure hädaga ja suure vaevaga Rootsi pääsenud, see ei meeldinud loomulikult. Kõigil oli värskelt meeles, mis 40-41 aastal toimus siin. Ja siis hakati vaatama, et kuidas Rootsis saaks ruttu edasi kuhugi paremasse paika ja enam turvalisemasse paika liikuda. Ja siis ühesõnaga esimesed kuidas öelda, teerajajad lahkusid Rootsist 45. aastal juba vahetult peale seda. Ja esimene oli üks jaht, mille nimi oli Estonia, koos kapten Go Walteriga. Ja see Go Walter oli tihedalt seotud Käsmuga, kuna Ahto Walterid ju kõik teavad ja nendel oli mitu venda ja nende isa oli siin Käsmus oli merekooli õpetaja omal ajal ja poisid olid siin üles kasvanud, nii et olgugi, et ta ei olnud võib-olla pärit siit Käsmust, aga tihedalt Käsmuga seotud. Ja samal ajal teisteks teerajajateks 45. aastal olid samuti Käsmust pärit inimesed eesotsas kapten Paalbergiga. Siin olid Paalbergide suguvõsa oli tuntud, kaptenite suguvõsa
isa Rudolf Palberg oli Käsmu laevaomanik ja laeva peal oli kapteniks. Ta oli 40. aastal parasjagu oma laevaga oli Ameerikas, New Yorgis ja tegi omale siis nagu nime sellega, et 40. aastal, kui Eestis kuulutati uus võim välja, siis ka kuulutati kõik laevad natsionaliseerituks ja anti neile käsk minna kuhugi Nõukogude sadamasse ligipääsetavasse, olenevalt sellest, kus maailmakandis nad parasjagu olid. Kas siis Murmanskisse või julg olid seal Aasia kandis, siis Vladivostokki. Aga kuna kapten Rudolf Palberg oli oma laevaga parasjagu New Yorgis ja siis venelased tulid laeva siis üle võtma. Aga ta oli selline äkiline mees ja esimesel venelasel, kes talle pardale tuli, rabas rinnust kinni ja viskas ilma pikema jututa üle parda sinna suplema sinna New Yorgi vette. Muidugi teised läksid minema ja pärast oli sellest suur kohtuprotsess oli seal aga mis lõppes siiski ikka käsmukate võiduga, nii et laev jäi ikka alles ja venelased jäid pika ninaga, vähemalt tol korral. Aga nüüd oli see juhtus 41. aastal ja laev jäi sinna ja tegi seal tööd ja samuti Rudolf Palberg. Aga ülejäänud pere oli siin Käsmus ja 44. aastal siis, kui Käsmust suur minek oli ja üldse Eestist, siis pere läks muidugi Rootsi ja kuna seal hakkasid teised tuuled puhuma ja hakati neid nõudma tagasi kodumaale või soovitama õigemini minna, siis nad vaatasid, et ei, siin nüüd pikka pidu ei ole ja siis osteti ka üks väikene laevukene. No rahaga ei olnud midagi õisata. Raha muidugi isa käest oleks saanud, aga sõjajärgsetel aegadel olid seal valuutapiirangud, nii et Ameerikast ei olnud võimalik raha saata siia Rootsi. Aga siis nad panid oma rahad kokku ja kogunes siis seal üks selline seltskond inimesi, kokku 16, kellest siis Käsmu inimesi oli perekond Harri Palberg oma abikaasa ja tütrega. Siis oli teiseks kapteniks ta kutsus või oma abiliseks, aga seal teda nimetati nagu teiseks kapteniks, et oli üks Arvet Küün, Tallinna Sadama loots, keda ta ammu tundis. Küünil oli 3 tütart ja siis abikaasa ka. Siis oli veel reisijateks oli Harri Palbergi ema, Minna Palberg ja see oli Maia Andre, kes oli samuti Kristenbrunnide suguvõsast, aga tema võõrasisa oli Anton Altenbrunn, ka laevakapten, tuntud mees, kes suri 40. aastal vastu 41. suurest, jäi raskelt haigeks ja suurest hirmust, sellest väljasaatmise hirmust ja siis ühesõnaga selline mitte meresõidu kõlbulik meeskond kogunes, kuna suurem märg olid naised ja lapsed, aga siis leiti veel paar nooremat meest juurde ja nemad olidki selle Ameerikasse reisu otsa lahti tegijad. Ma näitaksin veel, minu kätte sattus originaallipp selle Erma pealt, mis on naispere poolt käsitsi ammeldud. Võite vaadata, saatke edasi. See lipp oli siis lehvis Erma mastis, kui Erma jõudis 45. aastal siis Ameerikasse. Need olid nagu esimesed minejad ja siis hakkas neid riburada mööda veel tulema seal järgnevatel aastatel. 47-48 oli vist kõige massilisem minek, kus mindi mitte ainult Ameerikasse, aga mindi ka Kanadasse, mindi Argentiinasse, mõned ka Brasiiliasse ja kõige pikemad ja raskemad sõidud olid Lõuna-Aafrika Vabariiki, tol ajal nimetati Lõuna-Aafrika Unioniks. Ja seal neid merereise oli palju
ja kõik nad üllatavalt hästi lõppesid ja kõik jõudsid enam-vähem kohale, välja arvatud teadaolevalt üks laevukene, mille nimi oli Pilli ja mis läks 48. aastal läks Rootsist välja teele ja ta pärale ei jõudnud. Viimased teated tulid sellest laevast tulid Portugalist ja inimesed seal saatsid oma tuttavatele kaarte ja kirju ja nendel tekkis niisugune kahtlus, et mõned Vene laevad olid neil väga lähedalt, olid mööda läinud ja nagu jälgisid neid ja siis tekkis selline arvamus siin seal läänemaailmas, et see laev on venelaste poolt ära kaaberdatud ja inimesed on viidud Sibirisse. Ja selline arvamus püsis seal ikka kuni 80. aastateni veel. Aga siis, kui mina selle materjaliga tegelesin ja otsisin neid andmeid, siis ma sain kokku Kuressaarest ühe mehega, kelle onu oli selle laeva peal ja sealt siis tuli selline info, et see ikka onu on hukkunud ja nad ikka Sibirisse ei ole sattunud. Et see oli niisugune väär arusaamine. Aga võib ka küsida, et kuidas nad kõik nüüd õnnelikult siis pärale jõudsid. Minejaid oli palju ja laevad olid viletsad ja mõned olid sellised, et mis hädavaevu vee peal püsisid seal juba 5-60 aastat vanad ja veel vanemad. Aga tõenäoliselt sellepärast, et nende laevade juhtideks olid kvalifitseeritud Eesti kaptenid, kes olid enamuses lõpetanud Tallinna merekooli kaugsõidukaptenite klassi ja tundsid merd ja tundsid laevu ja viisid need inimesed kõik ilusti elu ja tervisega uutele kodumaadele. No minek oli muidugi selles mõttes oli riski peale minek, et ega nendel ei olnud ju mingit dokumenti ega mingit lootust, et nad võiks nüüd uuele maale sinna jääda, kas siis Ameerika Ühendriikidesse või Kanadasse. Lihtsalt mindi ja õnne peale ja see kõik neil õnnestus. Nii et tagasi saadeti ainult mõni üksik, kes oli miskit moodi oli sellises mustas nimekirjas, et oli Rootsis midagi pahandust teinud või nõuti võib-olla Rootsi tagasi. No vot, nii palju vast nendest sõitudest ja kes nagu rohkem huvi tunneb, siin raamat ilmus nüüd oktoobrikuus möödunud aastal proua Sirje Endre kirjastuse poolt. Nii kui ma talle rääkisin, et mul on niisugust materjali kogunenud, siis ta oli väga huvitatud sellest ja raamat tuli välja päris ilus. Aga siis seoses selle raamatu kirjutamisega sain tuttavaks ühe Eesti kapteniga, kelle nimi on Ants Lepson. Tema oli 48. aastal Rootsist lahkunud laevukese Prolificu peal oli üks kaasasõitjatest, kes oli tol korral 14-aastane ja tema elab praegu Rootsis ja temast on saanud peale selle, et ta on siiamaani on Rootsis tuntud meremaal, tähendab Norras tuntud meremaal ja marinist, kes on väga palju elusaid meremaale teinud ja ka purjelaeva kapten ja kellel on väga huvitav elulugu olnud ja ta jutustas mulle tol korral selle Unustatud merereiside raamatu kirjutamise ajal oma elust ja siis tuli juttu ka sellest, et sul on nii värvirikas elu, et on su enda elust ka midagi kirjutatud, arvas tagasihoidlikult, et ei, minu elust pole midagi kirjutada, et ega ma ei ole midagi erilist korda saatnud aga siis ikka tuli välja, et ikka on kirjutada küll ja siis me oleme siin nüüd suhelnud 1,5 aastat ja siis ta on aga järjest juurde meenutanud aga uusi seike ja ma olen üritanud need kirja panna ja nüüd tänu sellele tuli nüüd teine raamat välja. Siin 20. mail oli Meremuuseumis oli siis selle raamatu esitlus oli ja siis Ants Lepsoni meremaalide näitus ka avati samal päeval. Ja see näitusel on välja pandud siis 30 tema meremaali ja need on siis seal Paksus Margaretas kuni juuli lõpuni need, kes huvi tunneb, võivad minna vaatama.
no vot, lühidalt minu jutt oleks niisugune, et kui kellelgi oleks midagi küsida, siis hea meelega vastaks. Kas Ameerikas käies kedagi käsmukaptenit ka kohtusite? No vot, mina ei ole kahjuks ise Ameerikas käinud, aga ma olen nendega suhelnud seal no nii meili kui ka kirja teel ja telefoni teel. Aga ma tean seda, et Lakewoodis on käsmukaptenite matmispaik ja ma olen üritanud selle matmispaiga nagu jälgi üles leida ja kuid siiamaani ma ei ole teada saanud, kus see täpselt asub. Aga nüüd hiljuti oli juttu siin Jüri Estamiga, ka üks väliseestlane, kes nüüd elab Eestis, ja tema ütles, et tema teab ja lubas mulle näidata kaarti peal, kus see on seal. Ja seal on näiteks Lakewoodis on Eesti õpetaja, on üks õpetaja Vaga ja tema käest ma küsisin ka ja no jäid vastuse võlgu. Ühesõnaga, kas ei taheta öelda või ma ei tea, milles asi on. Aga see tuli Maia Andre artiklitest tuli välja, mida ta kirjutas Ameerika Eesti ajalehes, Vaba Eesti Sõna ja oli ka üks ajakiri, mis varem ilmas seal. Ja seal ta kirjutas siis nende ERMA aastapäevade puhul kirjutas ikka artikleid, kuidas ERMA rahval on läinud ja mida ma sain kasutada oma raamatus, et nende edaspidi saatust jälgida. Ja seal ta siis kirjutab, et tema ema ja siis tema tädi ja need puhkavad kõik Lakewoodis käsmukaptenite matmispaigas. No Maia on nüüd ise ka surnud. Maia on surnud, jah. Oli 18. aastal sündinud. Ja. Ja siin on näiteks väga palju neid, ühe asja ma nagu unustasin ütlemata, kus kohalt need Maia materjalid minu kätte said. Siin oli üks Ameerika eestlane, oli üks härra Trey, Alan Peter Trey ja tema tegutses siin, ostis omale käsmu ka siia suvila ja elas Tallinnas, võttis Eesti naise ja toimetas siin seda ja temal oli plaan sellest ERMA reisist kirjutada parem raamat, kuna Voldemar Veedami kirjutatud raamat, mis ilmus seal vahetult pärast seda reisi, tema leidis, et see raamat ei ole eriti õnnestunud ja et ma kirjutan parema. Ja siis ta hakkas materjali koguma, aga sel ajal paljud olid elavat hulgas seal ja ta sai hea kontakti, sai Maia Andrega, samuti Veedam oli siis veel elus, no Eino Luts on seal praegu veel elus, väga hea tervise juures veel, ta on 90 aastat vana ja ma olen taga mitmeid kordi seal telefoniga rääkinud ja pikalt laialt, nii et ta nii vaimselt on ta väga hea tervise juures veel. No võt, ja siis tema kogus neid materjali ja kirjutas ka esimese peatüki valmis seal. Isegi vist selle, kuidas nad siit ära põgenesid, mida on siin raamatus kasutatud nii, nagu tema need kirjutas. Aga siis alates Rootsist olen juba mina edasi juba kombineerinud kõik juba vastavalt seal kätte saadud materjalidele, mida on Maia Andre oma kirjades kirjutanud ja samuti siis Rootsi ja Ameerika ja Kanada lehtedes ilmunud vastavatest kirjutidest nii kokkuvõtteid teinud ja kogunud sealt neid andmeid. Aga siis Trey sai need materjalid, ühesõnaga otseselt sai Maia Andre käest. Aga siis Treyl tulid teised plaanid, ta abielus siin teist korda proua Inna Feldbachiga, kes ka suvitab siin Käsmus. Ja siis nad hakkasid tõlkima Tõde ja õigust hakkasid tõlkima inglise keelde. Ja sellest nagu olid nii vaimustatud ja see on nii suur töö, et see võttis kõik haaras nad täielikult ja see merereiside raamat ei taha plaanile. Aga kahjuks ta tervis ütles üles ja lahkus meie hulgast. Ja siis ma Arne käest sain kuulda, kui ma neid materjalide taga otsisin, et Arne ütles, et kuule, et siin see Trey siin kogus neid materjale, et ma ei tea, et vaevalt, et sellega nüüd keegi tegeleb, et küsi tema selle eksproua käest, lesproua käest. No ja sain selle koordinaadid, helistasin selle proua Innale
ja proua Innal oli hea meel, ütles, et tal oleks hea meel näha, et kui need tema abikaasa kogutud asjad nüüd areneksid edasi raamatuks. Ja ma olen aru saanud, et see, ütleme, eestlaskond läänes, kes on veel elus nendest tolleaegsetest meresõitjatest, et nad on palju aastaid nagu oodanud seda raamatut. Ja nad teadsid, et Reisillega tegeleb ja nüüd äkki soiku jäi see asi ja nad olid siis nagu pettunud ja nüüd nad on muidugi väga rahul, et see raamat tuli ja see, just eile rääkisin seal ühe prouaga, Rott on ta nimi, Soodaru elab seal Californias ja tema on ka pärit siit Eesti põhjarannikult. Siis ta oli, nimi oli Päramets ja tema ühesõnaga ütles, et see raamat pidi olema seal väliseestlaste hulgas üsna populaarne, et need raamatud, mida tema tellis sealt ühe partsu ja jagas oma tuttavatele, no otsekirjastust tellis, et need on kõik ammu kadunud, et inimesed tellivad ikka siin sugulaste käest ja saadetakse neile järgi. Ja sama jutt on nende Kanada inimeste kohta seal näiteks Vancouveris on kogunenud seal palju eestlasi, põhiliselt seal Pärnust pärit inimesi, kes läksid ka ühe laevaga, nimi oli Pärnu, Södertal. Jakob Sukstorf oli käsmumees oli seal. Ja siis ühe laeva peal oli veel Esbergid olid käsmu inimesed, perekond Esbergid ja Juta oli just viimane, käis siin külas. Ja ta kirjutas veel sellest ingliskeelsed mälestused, kuidas ta siin käis ja siis see proua Rutt tõi veel, kui ta käis siin, siis tõi mulle veel neid koopiad nendest mälestustest. Aga just eile ma rääkisin proua Rutiga ja ta ütles, et jah, et kahjuks, et nad on kõik surnud nüüd. Et enam ei ole kedagi. Ja vot nii ta on, aga paljud järeltulijad kahjuks eesti keelt ei mõista enam ja no seal on nagu päris põhjalik ingliskeelne seisukokkuvõte on olemas ja nii, et küll nad seal tasapisi aru ka saavad. Nii et vähemalt see auditoorium on väga rahul selle raamatuga. Üks suur töö oleks veel teha olema, kes selle ette võtaks. Põgenemine Eestis 44. No selle kohta on ikka kirjutatud ühte teist ja on ikka ilmunud raamatuid ka. Ja. Siin on jälle käsmumees, kapteni tutkes. No siit oli ju igalt poolt oli ju minejaid, eks ole. Ja seal Harjumaa muuseum on teinud siin ühe raamatu, mida ma olen kasutanud. Ja neid on mitmelt poolt ja Rootsis on ka minu meelest ilmunud sel teemal. Isegi on neid paadi nimekirja on olnud seal just loeteludega, kes seal paadis olid ja sealt saadeti veel paate järgi, seal inimesed käisid veel oma sugulastel järgi ja siis oli organiseeritud nimekirja järgi veel korjati inimesi kokku. No oli küll, jah. No Johan oli niimoodi, et tema oli nagu, ta oli selle Eesti rootslaste seltsi käes, oli nagu renditud selle seltsi poolt ja sakslaste loaga. Ja ta viis põhiliselt rannarootslasi. Aga sinna rannarootslaste hulka sattus ka palju mitte rannarootslasi, mis said selle vastava tasu eest. Seal oli üks Ludwig Lienhard oli seal üks saksa ohvitser oli, kes seda asja korraldas. Ja pärast seda temast sai üks jõukas mees ja seal Rootsis tõusis skandaal ja siis teda sunniti sealt Rootsist lahkuma. Ja siis ta ostis Rootsi endise õppelaeva Falken ja siis selle Falkeniga ta läks Argentiinasse, sellest reisist on ka seal on juttu seal. Et seal oli isegi paar eestlast oli peal, nii et ta on niuke sümboolne eestlaste põgenemislaev. Üks käsmumees, kapten Rudolf Krämer, siis kahemastise kaljasega 44 Tallinnas. Kujutage ette, et kahemastise kaljasel 100 brutoregister tonnine oli 460 inimest peal. Ja, see oli ikka palju küll, aga kõige suurem inimeste arv, mida ma siin nendes lugudes olen nagu kohanud ja mis on seal raamatus ka kirjas, oli üks Inglise miinitraaler, umbes 5-60 meetrit pikk
ja seal oli siis 347 inimest oli peal ja sellega mindi siis Kanadasse, Halifaxi. See oli nagu ojuv mesipuu, aga ühe peale nad oskasid siis panna 400 inimest. Üks Victory oli, aga see oli rohkem niisugune äriprojekt ja niisugune ebaõnnestunud ja halvalt läbi mõeldud. Nii et see ei jõudnud kaugemale kui ainult Iirimaale, sealt ta stopati ära, pandi sinna kuskile ülestõstetava silla taha, et ära ka ei saaks põgeneda ja inimesed siis jäidki kõik Iirimaale ja sealt siis Kanada immigratsioonivõimud tulid kohale ja vaatasid siis, kes olid sobilikud Kanadasse lubamiseks, need siis aidati kiriku abiga Kanadasse, et tehti neile seal väiksed piletid anti nagu võlgu, mida nad pärast pidid tagasi maksma. Halifaxi oli teekond võrdlemisi lühike, läksid kõrgel põhjalaiust. Nojah. Paari nädalaga läksid üle. Jah, nii oli. Nagu Irma läksid 4 kuud. Jah, nii ta oli, jah. No nemad, jah, läksid teist marsruuti mööda. Seepärast nemad läksid 45. aastal, siis olid veel, mered olid ohtlikud, olid veel miine olid täis ja üksikud farvaatrid olid läbi traalitud ja Inglise kanalisse nad ei julgenud minna, nad kartsid, et venelaste laevu seal, no nende liitlaste vaheliste kokkulepete alusel oli ka Vene laevu, oli neid miinivälju oli likvideerimas ja olid traalimas ja seal mõned laevad sattusid isegi tormivarju Norra rannikule ja siis naabruses oli just Vene miinilaev seal ka tormivarjus ja siis nad ei hoolinud nendest naabrustest ja lasid sealt kiiresti jälle jalga. Vaat selline jah, huvitav niisugune episood on olnud Eesti ajaloos ja see on huvitav jah, et seda ei olnud, siiamaani ei olnud keegi ei olnud kirja pannud millegipärast, aga näiteks Einar Sandenil oli see plaanis, aga temal oli ka Treiga oli kirjavahetus, mis sattus pärast minu kätte ja siis ta seal kirjavahetuses kirjutab, et plaan oli seda kirjutada küll, aga et aeg on kuidagi otsa saanud ja ka need meresõitjad on otsa saanud, et seda oleks pidanud tegema juba palju aastaid tagasi, kui nad olid elujõulised ja aga et nüüd nad on oma väärtusliku mälestustega koos on lahkunud. Aga midagi ikka õnnestus kirja panna. Ma ei tea, minu poolt vast kõik, kui küsimus ei ole rohkem. Annan sulle mikrofoni üle ja... Ei tee, ära veel minema, toon sulle. Sina näitab nüüd raamatuid, aga kingituse saab ka raamatu. Ave, sul on see, Ave. Aga siin laua peal on jah, meil kaardid ja pildid. Anna kohe siis Kallista ja... Ma näitan seda raamatut ka teile. Siin on Lahemaa ajaloolist maastikest ja see on nüüd Käsmu kaart sai siia peale. 1793 vist, jah. Ja see külaosa on siin peal. Seda raamatut kahjuks osta ei saa. Saab ainult suurte tegude eest saab kingituseks. Kes ettekande peab, siis saab. Aga näed, Anu lubab, Ave lubab, et on kordustrükk ja saab siis lugeda. Huvitaval kombel on üks meil tähtis ettekanne on tulemata jäänud, aga kas Peeter räägib siin mõned sõnad meile? Tule sa, Peeter, istu siin ja võtta istet ja kuidagi see, ma kuulen, et see tuul siin sahistab ka või? Selle mikrofonis, eks?